Ngoba noma ungantoni. Qalile video zethu manje. Qalile? Hayi ke kule kasifake popo. Sesi hayi ma, akiyo le nto niyifunayo. Nansi into niyifunayo. Hello, bophatha bhenka. Ndifuna Ifuna sokolisa manje. Uthi mawuphathe nto? Ikamera mfethu. Hayi kodwa kamera. Yabo siqalile ama vele singakho zoro awutokhona izoro ba uthi babo msiya bapha wabo msiya awuthethisa ngoku ngithethisiwe izoro banayo hayi bayiqhubile Hayi wathi imali idinga lishile wapha uzohleli kanje nomsiye ebethela phansi encola phansi ayike asibelise yabo bawoy ndemzamele izoro sihamba nona siye nokonkwaneni ndithathe ii-mics zam sihambe siye phaa amadala phaa konomculo ngibele igomfa benzi nebenalo kaloku ndizobathengela le game ndibathele icheck ndibathele izoro ndibathengele nansi mix ndibeka apha ndimakwange nathile sipha senzeni ividiyo ya kwanto babe sorted kwanto rust ngeke ube khona ngeke ubukele rust hayi wo hayi wayeka njani waqala kanjani kanjani nongenze waqala njani uyeka istory last thethe inyani sekutheni kuyena inintsi lento manje waqa wayizama uqala yakwehlula waphinde wabuyela okanye wayeka save ndayiwewe anguphinda uyeke nini 2003 hayi Ansangulubuyelo nyaphele uDisemba hayi. Uqala uDisemba? Ngiyeke ngoDisemba. Hayi bengabi kuDisemba beseza. October. Ungushantu ungcono. Kawuza. Yima inyanga ezingaphi ku October, November, December, January. 4 I know uyeki. Yekile le. Kuba uzebi. Yo. Ngesikwazi yalo. Yo. Ohleli wethu. Ungaqeda ewethi besitawuta. Ne record of it. Anyana angayeka. Ungaqeda ufike ngekho kwanto. Otamanzi ngaphela. Ngona manzi wena boy. Amanzi. Sanga into yogati nyabo. Yogati. Aze ngicela into ngiyadwa Paulo lenze. Paulo no apha enyameni. Ithi kethazi la. Lithi nilinde baba sabami. Hayi ngeke ubuze phoku. Yakenzeka nonto. Uba niyenyama nemzini yabo. Kwenyama sihlala emakhaya ezinyama zasemizini. Xa nifika uvubuza banilinde bani? Hayi ngeke. Ukuvimba oko. Into nilinde baba ntaba. Uthi enyameni. Sithi isiduko salo wabela khehlekazi. Mamthwa. Mamthwana yazi nami. Yo hayi. Ubhoyeni momntwana. Olubonile mfethu bayingxana kanjani? Yo lengqamba lishita laqala. Yaba yinjangani lilinde yaba. Yabonga ngekafiki nisanansika niseza njengoba uqala mina noMpontshweni ngongibani wesithathu. Umthungwa. Laqala buze kakuhle abantu abamnilinde ba lephula banyama eziko engxaweni. Lo ngxa wesibini kozo ngxaba umthungwa waqala ngomisa oqala lo emkini. Ngulo emkile siseze. Owesibini ngilozo ezomephula elikhehle yabuza banilindeni manje bami. Yima. Wena wenguwena. Uyikhonjisa ngubani inyama wena? Esibini inyama uwamsi. Njengowamsi sicala usithi yena ukhonjisa ngubani inyama? Sabona lo Joan nje masiza kanje pha. Yabonakala musiziko lapha xa seza ngapha emgaqweni kuyo. Nganga kulonansi. Anisuthi ndibize igama lakhe kuyo. Olwasi. But ke uyabonakala inansika pha inyama eziko. Inansika ungqa babini. So sibona ungqa babini sayiqonda ethini ba ngeke akomzunga vele upheke. Isichebo nansika ungqa balingana abakhulu. Emzini babutwa ukutya nesichebo ngeke unansike ngopheka ungqa omncinci. Nomguni ngongqa babini bakhulu. Yephulo wesibini kuyashiyeka and kwephula kwawo yabona ngqo nenyamba lo nenyama so siqonda umthungo sifaka phansi okay naye
ke ngosixothwa wamzi kuthiwa lethi lakhehlekazi bantu abamle banensanga nizofunana apha ke ngonina ngonocela amanzi pha ekitchen iphezulu kwamntu kaloku umntu ufuna ukuthi athi namba project xa zabe sagxothwa amanzi osetankini sisanga amanzi etankini badabona uba siyacisheka straight apha ngoku akufunwa kwanganto kanti noba singene endlini hayi oneqobulayo negijimayo onegijimayo sizothini sasebe ne-pitch ngalo ingekake leya ungabe yazula igomfile apho idla lapha kwayo lapha phezulu bed khona ipitches i-trim yabo sezityile ezinye noba zisaqala caba manje basayityile ezinye noba akhumbule uJuly ngojona pha kwahlobza pha ndabona ngapha ebharha uzifakile pha nantsike ngemva nantsike ebhakeni iqamane zayitsho ugomfa intoni emfaneni ukhumbule igoxe emboneni pha iyazulazula azi noma mayishaya ngoba nantsike ngendangena pha ngaba bha ibhlukwe ndinqibulayo ndibambanye ndothi ndiyangena xa ndiphuma ikrazuka nyentseni kanti ndikazukelwe ibhukwe nantsike wona rasta ngokho umuntu ngapha uthini umuntu ayikwazi athi bhekana goqini usephumela nene azephuka umuntu waphuma ngosesibuya thina sivele ukuthetha nelaxa kozama ulibhidisa khona ngolithi landela into wawumba wanganani ngakho no thetha into entsha bakwathini lalibethe inje awundim nompontshile libethe inje laxeko siyabuza balibethelani nje ithi hayi inja yona azabe sengqinela hayi losaliyinja madala inja noba ngaphi inje singelikhwembe sizama ukubhidisela akakwazi umuntu ngola qathi ebhekani ugoqile into ngalamini abana lasikwenke lakhehlala bafika no lasikwenke vele sifinde sibona kwinya level yathi ba at least babekuthiwa abantu abama liyasifihlela itha kuyonyama kelini kwinya at least balalisifihlela khehlekazi itha kuyonyama le ikubuli ngqotsho kwakwami senje umnqawo ubenanto umsekelo wanje unantoni kodwa ke fanza sesiva ukunuka musi ngosesesipha osesipha kaloku lezothi ungqawo uba mhlawumbi ubethi iqhenga ukuthi abantu abandipheke ungqusho apha khona abantu nabantwana abatye rice sibanintsi kulo msolo ndipheke ungqaba ithu izitshebo zisenantsike sendlini uyavimba lo mama kodwa bafethu hayi wasika indala ngoma ndirhalela kanjani inyawo ndikona uba sendibali ingxaki iyasiqala esibuze qala basilinde ba hayi labe langena endlini lathula lathi likumbu kwadwa makuzweni eplate phakathi ayiza neplate yona qoma yima andini nafikele lazo empani lesa siyikwaza pha so xa sifike seziwe vele rerazo yanantsika izama ukwephula pha xa ayithi yephule le nonqa ndazi uba yayilindela grace xa bunzima nyhani xa sifika kwephumela grace lisiza kuthi fika linantsika lathini ngolisibuza ba ke ngoku awuzazi nengcinga esincokola ngazo ufuna behlale phansi ulost ngoku liyabuza elixhego kuthiwa uba elixhegokazi liyabuza uba kunantsikile uba nilinde abantu abam babe beyophula lo ngqa wesibini bewosi yanuke ngoliphuma ke ngoku lizothuma le mjiti lithuze neplate anjani lo mjiti engena othatha iplate aphinda mhlawumbe fanele basithi ababhidisayo phela ndithi ucingo unqathi nesele pha ngemva thina ngokuthi ngubani othethe ngenzeka uba welindele wamama mhlawumbe le plate izokonela inyama nina abanyani nasikhuhlela la nyama rasta nina hayi sekunele khona nenqoba isiza kuba ngoba la nyani lakhehleka lathi mawuze neplate ile singazithini bakuzokwenziwa yazi wona rhawuxele indaba kanjalo ekhehlekazi uthini ngihayixela ba imithwana ayivimbi kanje la indlela esingayo yabo wala sisika man benothi umuntu omdala kanyalo ayibasinyela hayi ndabona uba ngoko senithembe kanje inyama bazoyihlafu ngiyebalanga ngiqondo ndicheck kanjani sendigqibile ngena nhliziyo ngiqondo hayi ngoku and futhi ayivungweni wayinunga inyama etyebile kuthiwa hayi bihlinzwe lesine abantu aba seungecawe yo awubonani mathamba ingxaki amathamba aphi uzwa amathamba
Yho, khani kwenyama. Xa bakhona ithambo lashiso naseziko. Azengekho noba ndinganantsiyela. Ngoba yakhe hlaza Rasta boy. Okay. So editha ngale nto ngoku. Ipelepto. Ivideo losifaka. La nto inye sefowunini le xa lapha yasokolisa. Sengisokolisa njani? Ngone ayibona xa ndiyisebenzisa. Oh, sozo editha ngayo. Hayi ke mrasteni, hayi ndiyakuva ke. Awuba mfana ndafika pha endlini yho. Akwapheka usaxaya ugqunyeka kakhulu. Yho, ndiye nabanga. Yho. Yho ke la meni. Nami ndathi ndifika nje ndibona uba andive ndingabi naniya ngoku naniyele ezantsi bahlobo ngiqonda ndizayikwa lapha. Danko. Bahlali, igama lam Aphendule. Ndihlala kuleli yaseMpofu. Mna igama lam ndinguJowawa. Ifani yam ithi Cwambu. Isiduko sam ngowasendlejeni mna. Le eMadudu. Igama lam ndinguSipho kuleli yaseMpoza. Ifani yam ithi Mdondolo. Molweni guys, igama lam ke mna ndiyandazi mos nokumalibongo apha eMpoza mos niyandazi ndiphuma kwalapho kufutshane.